Фӕндзай ӕртӕ азы дӕргъы йӕ зонындзинӕдтӕ лӕвар кӕны скъоладзаутӕн, архайы, цӕмӕй сӕ алчидӕр раст фӕндагыл слӕууа. Алы урокмӕ дӕр бӕстонӕй цӕттӕ кӕны, цӕмӕй скъоладзаутӕн цымыдисаг ӕрмӕг бацамона. Уый Алагиры фыццӕгӕм скъолайы ахуыргӕнӕг Цомайты Раисӕйӕ дзурӕм. Йемӕ базонгӕ не сфӕлдыстадон къорд. Нӕ уацхӕссӕг Къутӕрты Аидӕ радзурдзӕн дӕнцӕгӕн хӕссинаг ахуыргӕнӕджы тыххӕй. Ахуыргӕнӕджы дӕсныйад кӕй равзӕрстон, ууыл фӕсмон никуы кодтон, зӕгъы Алагиры фыццӕгӕм скъолайы райдиан кълӕсты ахуыргӕнӕг Цомайты Раисӕ. Уый ныр фӕндзай ӕртӕ азы дӕргъы йӕ зонындзинӕдтӕ лӕвар кӕны сывӕллӕттӕн. Райсомӕй авд сахатӕй суанг изӕрмӕ Цомайты Раисӕ ис сабиты уӕлхъус. Йӕ цард ӕнӕ уыдонӕй нӕ уыны. Фӕнды йӕ ахуырдзаутӕн алы бон дӕр ног ӕмӕ цымыдисаг ӕрмӕг дӕттын. Уыимӕ йе мкусджытӕ куыд зӕгъынц, афтӕмӕй Раисӕ йӕ куысты фӕллад нӕ зоны. Райӕ у куырыхон адӕймаг. Ахуыргӕнӕг хъуамӕ алы сывӕллонмӕ дӕр йӕ зӕрдӕмӕ фӕндаг ссара, ӕмӕ уыдонӕй иу у Райӕ. Райӕ ӕцӕг ахуыргӕнӕг у. Уый бӕрӕг у йӕ выпускниктыл, скъолайы чи азиу цы сывӕллӕттыл. Уыдонӕй алы бон дӕр хъуыды кӕнынц. Цомайты Раисӕ райгуырд Алагиры, ахуыр кодта фыццӕгӕм скъолайы, уый фӕстӕ бацыд Дзӕуджыхъӕуы педагогон училищемӕ. Каст ӕй куы фӕци, уӕд райдыдта кусын йӕ райгуырӕн хъӕуы. Бирӕ скъолатӕм ма йӕ хуыдтой, фӕлӕ уӕддӕр баззади, йӕхӕдӕг кӕм ахуыр кодта, уым. Куыд зӕгъы, афтӕмӕй йе скъоладзауты бирӕ уарзы. Иу бон мӕ мӕ лӕппу афтӕ бафарста, уал азы мӕ фӕсмон ницӕуыл фӕкӕныс, мӕ зӕгъын кӕнын, цӕуыл, кӕд мыййаг искӕцы сывӕллон истӕмӕй бахъыгдардтон кӕннод та кӕд мӕн аххосӕй цыдӕр раст не скодта ахӕры мидӕг, ууыл кӕнын фӕсмон дӕр ницӕуыл. Уымӕн та дзы куыд и, куыд и, ӕмӕ ма схъӕр кӕнай, ма схыл кӕнай, уымӕн уӕвӕн нӕй, фӕлӕ Тынгдӕр та лӕгъзӕй дзурын хъӕуы. Обычно говорят. Амондджын уыцы сывӕллон у ӕмӕ хорз ахуыргӕнӕджы къухтӕм куы бахауы, уӕд. Зӕгъӕн ис, ӕмӕ ахӕм ахуыргӕнӕг у Цомайты Раисӕ. У тынг хорз ахуыргӕнӕг, куы бахъӕуа, уӕд раппӕлдзӕн, уайдзӕф кӕнын куы бахъӕуа, уӕддӕр дын ӕй сабыргай бамбарын кӕндзӕн, йе скъоладзауты тыххӕй хорз Йе скъоладзауты тыххӕй хорз зоны. Цомайты Раисӕйы сӕйраг нысан у, цӕмӕй йе скъоладзаутӕ ӕнтыстджын уой, уыимӕ царды уӕлдӕр къӕпхӕнтӕм схизой. Ныртӕккӕ йӕ рауагъдонтӕн сӕ фылдӕртӕ кусынц ахуыргӕнджытӕй, сты дӕнцӕгӕн хӕссинаг. Здравствуйте! Это вот мой класс. Я сидела за этой партой, и мой первый учитель Раиса Георгиевна. Перешагнув этот порог в детстве, много-много лет тому назад, я еще не знала, какую роль сыграет для меня моя первая учительница. Уыдонӕй иу Алыккаты Алла. Уый Алагиры фыццӕгӕм скъолайы кусы физкультурӕйы ахуыргӕнӕгӕй. Куыд нын радзырдта, афтӕмӕй уый амондджын у, йӕ фыццаг ахуыргӕнӕг Цомайты Раисӕ кӕй уыди, уымӕй. Учителя, честно говоря, бывают разные. Ахуыргӕнджытӕ дӕр алыхуызӕн вӕййынц. Зӕгъӕм, мӕнӕ Цомайты Раисӕйы тыххӕй куы дзурӕм, уӕд уый мӕнӕн бирӕ цӕмӕйдӕрты баххуыс кодта. Ӕз мӕхӕдӕг дӕр ацы скъола фӕдӕн ӕмӕ мын тынг ӕхсызгон у, ахӕм куырыхон ахуыргӕнӕг мын кӕй уыд, уый. Цомайты Раисӕ ныр дӕр йӕ зонындзинӕдтӕ лӕвар кӕны скъоладзаутӕн. Уӕдӕ йӕ рауагъдонтӕ та алы бӕрӕгбонмӕ дӕр йӕ уӕлхъус ӕрбалӕууынц, рох ӕй нӕ кӕнынц. Раиса Георгиевна у мӕ фыццаг ахуыргӕнӕг. Уый мӕ сахуыр кодта кӕсын ӕмӕ фыссын. Хъӕрныхас ныл никуы скодта, алы хатт дӕр нӕ-иу рӕвдыдта, йӕхи сывӕллӕтты хуызӕн нӕ уарзта. Сахуыр нӕ кодта, кӕй хъӕуы хистӕртӕн кад кӕнын. Мӕнмӕ гӕсгӕ ӕнӕхъӕн зӕххы цъарыл уымӕй хуыздӕр ахуыргӕнӕг нӕй, ӕмӕ йӕ мах тынг бирӕ уарзӕм. Азтӕ цӕуынц, фӕлӕ Цомайты Раисӕ фӕллад нӕ зоны, йӕхиуыл ӕнӕауӕрдгӕйӕ кусы ныртӕккӕ дӕр. Ууыл дзурӕг сты йӕ бирӕ ӕнтыстдзинӕдтӕ ӕмӕ йӕ иунӕг фыст йӕ фӕллойадон чиныджы. О Раисе Георгиевне можно говорить бесконечно. Многое о ней говорит ее единственная запись в трудовой книжке от 15 августа 1967 года. Къутӕрты Аидӕ Игорь Войцеховский, ахӕм хабӕрттӕ.